Siapo? Iwin. Oh, Kok Win. Kok Win lo kecek lain, kecek urang asak, cek urang asu, cek. Eh, lai buliah mamukak-mukak paga urang, ah, beko nyo kecek den pancilok di urang. Dak mungkin lah awak malompek ka tabaka, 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 tabaka. Alah, alah, mulai. Ane kalau bangi tu, tantu kalau tasabuik tu dah. Kan dijawek sado kecek den. Sado nan ka jadi patangka, sabana den ko ndak ajan ka batatangka lai dah. Den ndak pandai mun. Ah, di mano labuah, ah? Eh, iyo, tuin je lah. Den kalau rumah urang ko apa, ado masalah, den mancilok ayam, tiok-tiok rumah urang ko dulu tu tantu di den labuah. Eh. Mancilok kau ko. Eh, iyo. Kek gadi-gadi apo sabuik lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lai di rumah. Eh, lai. Apo kaba? Duduk, duduk lu, duduk lu. Iyo. Siapo namo tadi, Piak? Iwin. Ah, tu. Ha, iko bagian kecamatan nah, kajo deh. Nagari, Bak. Alun kecamatan lai. Ah, tinggi mano, Pak? Tabalik, tabalik, Bak. Oh. Kau banyak mano mati. Elok, elok, Abak jo Amak tu. Wah. Apolah kau? Kau lari nah je. Bakubang. Agak geser saketek, bako. Ah. Bakubang. Iyo, nyo cuy. Dangan lalu, ah, bakubang lancik babang, dek. Iyo. Eh, kalera pun samo jo gajah iku gadang. Duduak siko lai, ah. Abih tu, Piak, ah. Anak kami, amak kami kan, anak kami kan ka nak manikah. Iyo. Ah, tu ah. Ah, yang siapo tu? Yang siapo namo tu? Nan Piak Tanta, eh? Oh, Piak Tanta. Itu cara. Iyo, Piak Tanta, eh? Jo urang lua nagari nyo nikah, Piak. Iyo. Iyo, sanang ati kami. Kok ndak mah anak dikurok iyo lai mah. Amak dapek jodohnyo jo urang lua nagari. Alah 40 umua nah. Alah, awak mah galak ko, ko, Mak, Abak. Kami manggendong cucu, betul ah. Itu ah. Eh, tu, tu, Tia. Si lalok nak, eh, buai cucu. Anu, netet, netet. Ah, jadi apo mukasuik Abak kini jo Amak ka siko? Eh, iyo, iko dek gara-gara iko mah, ha. Tu kecek dek Yen kan. Ha, dek gara-gara, baun Piak, tunjuak den. Yo, dak ado udah cukin kalau bacirik, dek bakak padi baun kan. Anyo dek gara-gara, eh, apo dek? Apo mukasuik ka siko? Eh, takanti lah dek Yen, guys. Tu den kecek en. Eh, sopan udah lah dah. Anda lah Awak pai batamu tu, betu. Nyo kan betu di Supiak, ah. Oh, maaf, Abak di lua duduak, ah. Ndak bagai deh. Ndak bagai. Kami lah biaso. Kami lah biaso di lua kan betu, ya. Ah, cuman nan kecek kami ke, ya. Kebetulan mah, Piak. Lai ado eh jodoh anak Abak ke, kecek Abak ndak ado lai. Iyo. Ah. Nyo katon di wali kangkuang, apa? Iyo, wali kampuang. Ah. Kangkuang kecek udah sayua kah? Ah, nyo katon di wali kampuang. Wah. Ah, amak jo Abak alah pakai KK kecek. Iyo, batua. Ah, jadi Abak dek malu lah, kana malu lah, kan. Ah, jadi kebetulan. Udah biaso ajo lah. Ah, oh, nyo cuitu, den tu cuitu lah. Kebetulan, nah, bapikia-pikia, awak yo alun ado KK, kan itu kecek Abak deh. Iyo. Itu Abak pai ko ma Iwin kini. Iyo. Ha, jadi dek kebetulan le pakai ajo lah di sinan, ha, di Kuyuan Nagari kan. Kantua wali. Kantua wali. Ah, tu ah. Tu kecek Abak kan. Ah, mintak tonggong Abak, ah. Tolong. Ah, mintak tolong Abak kan. Wah. Itu kecek Abak. Jadi kini intinyo Abak samo Amak alun ado punyo KK lai. Alun. Iyo. Malah sekian tahun kami manikah, nah, ndak ado punyo KK. Nyo kau bana nak salah, kau cecak-cecak manangih, ah, kawin lari kecek kau. Den kawin tagak taunyo. Kau, ah, kau apo? Kalau den basalah teh duya ko. Napo le ndak ka salah kau? Pai bacakak ka siko. Ndak ado Abak bacakak. Nyo Abak nan cuiko modelnyo. Jadi, kini Amak samo Abak ndak ado ba-KK. Ndak ado, bah. Sagaik ko ndak ado ba-KK? Perai nak. Ndak ado doh. No yes. Tando ndak sayang Abak samo Amak. Iko lah jaleh apo nan tahunyo. Barondol sawit kah? Suruik manyuruik ndak tahu dah, lah urang lah babi ba-KK sado, awak alun ba-KK lai deh. Jadi anak lah bara urang? Anak. Ko anaknyo baleak ajo. Lai ado tiok suduik ko nyo babinyi taruih. Kau tabiak model tu, cek den. Tiok suduik babinyi, tiok suduik. Cek kau cingkirit den kan. Jadi, bapo caro? Bapo caro lai, nak? Anak bara urang? Agak aje buku ti panuah namo anak aje. Betu kalau sempat sensus penduduk, di sinan aje lah sanjo hari manulis. Apo namo ti? Itu je, den. Jadi, kini kakak ndak ado. Anak kini ndak ka manikah. Iyo, batua. Otomatis anak tu harus ado masuak dalam KK. Jadi kini mambuek KK baru. Tu. Jadi intinyo kini harus ado surek nikah. Ka. Tu. Takana di den, Piak. Lai ado surek nikah. Surek nikah nan apo putiah patang di mano ko? Nyo kawin, kawin tapanco. Apo namo, Piak? Kawin lari dulu, Abah. Oh, kawin lari. Kawin di bawah tangan. Hah? Oh, nikah bawah tangan dulu. Ma iyo, uang nikah, uang di bawah kero, nyo di bawah tangan. Jadi, amak yo abak tu. Ulang lah nikah. Kok dapek jan sampai nikah di bawah tangan. Awak tu harus nikah ado surek asli. Surek nikahnyo asli. Nikahnyo surek-surek tu online kasadonyo. Inyo, mamak inyo nan salah dulu. Nyo ndak katuju yo den mamak inyo. Yo. Tu mangko den lari. Iyo, akhirnyo kawin lari. Itu kecek abak. Bapo ndak ka katuju mamak den, uda-uda ndak pandai mambuek ati deh. Lai ado urang sakampuang ko baciluk ayam urang. Itu dek untuak ka makan kau mah. Eh, iyo. Kau namo lai makan. Mano ka tantu di den itu hasil cilok ayam? Atu bapo caro lai, Piak, betul? Caro mode tu, kini lai amak samo abak, harus ado surek nikah asli. Asli. Baru bisa mambuek KK ko, mangkonyo jan sampai nikah tu di bawah tangan. Tu bapo caro mancari surek nikah tu, nikah lai kami lu, Piak? Bisa, ndak nikah dulu, diulang nikah doh. Cuman bisa diurus. Oh, bisa diurus. Diurus ka KUA gitu. Oh, ka KUU. Ka KUU. KUA. Kapanjang apo di ko? Kantua Urusan Agama. Ah, tu. Betua. Uda tak mangarati si alah deh. Ko dapek KUA tu dah, ha. Urang simpel aja nyo KUA. Jadi, awak pasan kan kini samo abak samo ayek. Pasan samo anak yang di bawah-bawah. Jan sampai nikah di bawah tangan. Ah, kalau bagian di ateh, di ateh. Hah? Tadi di bawah, di bawah baru basabuik. Di ateh tu lah mati nyo. Batamu jo Allah mati. Tu yo batamu, kalau di ateh tu yo batamu jo Allah lai.